Mio, come here. Happy Ganda na yun. 43 birthday. Dami niya na. Dami niya na. Siyempre, you're special. Mio, halika na. Halika na, kakain na tayo, Mio. Mag-inorte. Dami na makaansin niyan. Siyempre, para sa, Happy birthday. Ang kaya kandre. oo, happy birthday. Daming candle, no? 43rd. Ano, drawing lang yan. Drawing. O, sige na. Kakanta na tayo, Neo. Come here na, Neo. We have salad, inihaw, spaghetti, and cake. And Neo, come here na. Dali na. Go. Kakantan tayo kay ama mo. Happy. Dali na. Dali na. Bublo.